W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Serce czyste stwórz we mnie, Boże, i Ducha prawego odnów we wnętrznościach moich. W imię Jezusa Chrystusa, za wstawiennictwem Maryi i Luizy Picaretty, wyrzekam się grzechu, wyrzekam się szatana, wyrzekam się pożądliwości ciała, pożądliwości oczu i pychy żywota. Wyrzekam się swojej woli, gdyż ja jestem niczym. Ty, Boże, jesteś wszystkim. Przybądź, wolo Boża, i zjednocz się ze mną, gdyż wszystko, co mam, co jest we mnie dobre, należy do Ciebie. Bóg jest we mnie, sam jestem nic. I to Bóg może przeze mnie, przez nas, o wiele więcej. Jezu, kocham Cię Twoją własną wolą. Niech Twoja wola tworzy w moim sercu Twoje wieczne bicie serca, Twoją nieskończoną miłość. Niech mój oddech tworzy tchnienie Ducha Świętego. Niech moje oczy będą Twoimi oczami, moje uszy Twoimi uszami, moje usta Twoimi ustami. Niech w moich żyłach płynie krew Jezusa, a wola Boża krąży we mnie i utworzy we mnie Twoje życie, życie Boga we mnie. Fiat. Panie, daj mi ducha objawienia i ducha mądrości. Duchu Święty, boski Duchu świata i miłości, poświęcam Ci moją inteligencję, moje serce, moją wolę i całą moją istotę na czas i na wieczność. Niech moja inteligencja zawsze podporządkuje się Waszym niebiańskim natchnieniom i nauce Świętego Kościoła Katolickiego, którego jesteście nieomylnym przywódcą. Niech moje serce zawsze rozpala się miłością do Boga i bliźniego. Niech moja wola zawsze odpowiada woli Bożej i niech całe moje życie będzie wiernym naśladowaniem życia i cnót naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, któremu wraz z Bogiem Ojcem i Tobą, Duchu Święty, należy się cześć i chwała na wieki. Amen. Fiat. O Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, z głębi mojej nicości wielbię Was dogłębnie, dziękuję Wam nieustannie, kocham Was nieskończenie, za wszystkich i w sercach wszystkich. Jezu, moja jedyna miłości, modlę się za tych, których kochasz, a którzy nie potrafią kochać Ciebie, aby mogli zostać oczyszczeni i uzdrowieni,
aby i oni doznali uwolnienia od wszelkiego zła. Amen. Mamusiu Maryjo, cała Twoja jestem i wszystko moje jest Twoje. Daj mi serce swoje, Maryjo. Użycz mi swoich aniołów, abyś mogła ze mnie uczynić żołnierza woli Bożej, złożonego w Twoim łonie. Karm mnie swoim mlekiem. Schowaj mnie w sobie. Przykryj mnie swoim płaszczem. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech przenajświętsza krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, przelana na krzyżu, a ofiarowana podczas każdej mszy świętej na ołtarzach całego świata, uwolni mnie i moich bliskich od grzechów, ochroni przed atakami duchów ciemności, uzdrowi nasze dusze i ciała od wszelkiej niemocy. Niech ochroni nasze domy i miejsca, gdzie przebywamy. Niech ochroni wszystkich członków mojej rodziny i tych, których noszę w swoim sercu. Niech stąpi Duch Święty, niech zwycięstwo należy do Chrystusa. Panie Jezu, ochroń dzieci swoje, które odkupiłeś swoją drogocenną krwią. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz ludzkim po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Serce wszczepione w mój krzyż, we wszystkim, stanowi jedno ze mną, że jest uformowane we mnie i zespolone ze mną. Kocham Cię, Boże, Twoją własną wolą. Fiat.